9 майда Ағбандағы Пастағы май ачығында Илбек Чиңістің 73 чылының парады ирткен. Андар республиканың аймах пулуңнарынаң ветераннарны ағылғаннар. Оларны чылығ алғыстап чоох тутхан республика пазы Виктор Зимин. Ол теен, 9 май Россияның полған на чуртағҷызына уғаа танығлығ кӱн. Совет чааҷылары чир-суубысты фашизмнің холынаң позытханнар. Хакасиядаң чааға 70 000 кізі хабылған. Олар аймах чаалазығда постарын махачы тудынғаннар. Ол санда 109-ҷы Пирятин дивизиязы. Ол оларның 30 000 кізізі ле нандыра айланған. Чаа парадында пір теңе хаалап 17 отряд ирткен. Ол санда Ағбандағы чаа гарнизонының, УФСИН, МВД, МЧС тоғынҷылары, Юнармияның чииттері, ХТИ-ның чаа кафедразының паза Олимп резерві училищезінің студенттері. Пӱӱл пастағызына парадта кизек чааларда полған кізілер араласханнар. Пӱӱлгі пайрам полған на кізінің чӱреен талбыратхан. Чахсы, пу ӱлӱкӱнні отмечать полдылар. Чахсы поздравлять полдылар. Воинская частьтар, я, тігі представители ишті. Хайдағ машиналардаң пользоваться полғаннар чаа тузында, хайдағ машиналар амғы туста. Улуғ ӱлӱкӱн. Ал пу ӱлӱкӱнні мин хаҷан даа таныхтапчам, кӱн, чыл сай таныхтапчам, потому что абам минің чааласхан. Ол чаада полған, ниме алтында, Ленинград алтында чааласхан. Парадта Илбек Ада чаа тузында аймах фронттарның флагтары апарылғаннар. Ол санда Ленинградтағы, Украинадағы паза Беларусь чиріндегі. Ағаа хоза ол тустағы тӧрт аймах автомобиль паза сағамғы тустағы чаа техниказы чон алнына сығарылған. Оларны кӧріп аларға прайзына чапсых пілдірген. Дедушкам русско-японский войнада чӧрген. Аны ары піс килгебіс почтить память поларға оларның. Мында піс прай, минің, хайди чоохтирға, родственниктер прай килгеннер мында. Идӧк чӧрчелер. Чыл сай, ниме, артыхтаң артых ла полып одырча. Ӧріністіг, хаҷан кӧп кізі чыыл парча, ниме, сағыссырапчазың, харах чазы сыхча, тігі ниме дее, вечный огонь дее чахы тыр салчабыс чыл сай. 9 майны таныхтирға кізілер сӧбіренең, туған-чағыннарынаң хада кил парғаннар. Чыл сай мында чаа тархынының істезілбеен чолларын, сағамғы наа тоғыс оңдайларын піліп аларға чарир.